MOS Salamdon pen sai kedeng apar deu pani bohakang tui RCC adolong ke ECCM Dr. Tuliram Ronghang arideng pen kang pupon. Di samatu sekari hansia rong along KKCA aru keseng. Inglong arat cingru masong atum pen dipu di masakla pasahem along ardi dojot pen mai kang ni. Ingdeng krisi phulong chapsar puar namaphan karchupon. Aprangsi birta kilara do anaphan kardom bajirlo kardom non birta than je bang sami o jangte rangpi non arju ikha birtang tonpen. There ni phai krehiniar ni deopania misi angkangarlu apar deopania long deopania roy bohakang tui apar deopani UPDS Salamdon kachetok along close 9.4 MOS kachetok Gulf of India lapen Gulf of Assam surhinira inkoira hini lapen surhinira inkoira kethom aparman bohakang tui RCC adolong kikim kerang patang tongsi Karbiang Long Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang arideng pen ingpupon. Apar deopani mate bohakang tuyarat ajak dingklui pen dolong misen avi pen pinang ananingkan kisung cetong nanglo. Bonda non UPDS MOS cetok det pen ningkan isia phibang so dolong kimrang patang pon pen bohakang tuyarat arnivang hithi borwa school kedam kewang hawararatum ningkang samla pen ningkarong chipi pon renti. Lasong si ningkan isiang bong apar deopani hawararatum arnivang ka chela to watame prabjin pen selampon pupusi maya long jaipon. Anparta Jal Jeevan Mission Har Ghar Jal tami hala dakarong arata tumaphan pali pachetang pon et puputabang somaya long than pon thu. Apar deopani bohakang tui RCC adolong kang puamaya long KECCM Dr. Tuliram Ronghang KEC Chairman Raju Tisu lapen MEC Sorbon Kumar Telenga VDC Chairperson Elix Teron P BJP candidate mate EM Amor Singh Tiso lapen pinang an man peng gitu ke thigiding atum chetong non si bang swamai misen pen pachun pon Chuan ke laso ke aprang rep kes do pen cheklion trok gel do belo gel do pen sin on bang ka ju sa mano la si kes pielo la pen prabjin pen la bang ke inang kon Sir, pini ko na long hisomi pini ke kan dat nilip konsensi nili aprang lam chat pikang do borpung tarpung atwa la si hola dake 197 crores atangka pinya tendar kor elo la pen allotment ta pielo non kam ke chengpo la san job pesa Tanda sar kijutsi labang so dilong tutale mon kan doi sir. laso dolong amount bang ke kiman Karbiaron barim jor kli chuphejo nimrokom kirim lapen ki kroi atom ki claim kedam ki misen jephan lapen la ansosi kapang chupon thu jephan puta karbi kurusar jingruma mai thi hekpen KKCA pusi mahang pathek pondet pen prek jam hawaralong KKCA aru sengpon lo lasonsi there ni phai kri siar nita disamatu sekari hansia rong alongta KKCA aru ki sengpon Empu mukrang pila senja sapong riksang nang ma. Riksang. Karbia thorom pantang nang ma. Pantang. KKCA chethe pading nang ma. Pading. Dr. Tuliram Ronghang chethe pading nang ma. Pading. Ia Amor Singh Tiso chethe pading nang ma. Pading. Di samatu hawarong trokarata tum chingrum si KKCA aru sengpon lo lapen KECCM Dr. Tuliram Ronghang kabor ipon pen karbiaron barim jor klito phejo nimrokom kirimatuma phan kedam tangar ni lakhai sisu siarat kapachetong thegapot KKCA chunbang velson tisopen kachuru pajirpon nilitum popai keme di sama dak rong trok arat ho rong trok arat apen nilitum chingrum lo ake hai Dara Singh ingti lapen sarim be ake hai lapen Bikram Hanse ake hai tum cepaduk pen dak tong sekor pen rong trok arat apanang hang pilo nang ke hang pi pen non pini bangke dak rong pen anarat si cetong hi apolo setame bang trok sikep an si cetong chola dak ho bang pharu lapula ben pen bang pharu si cetong lo ni tum cethanong lo karbi karkli ka phejo nim rokom koson si pirthia danglong kapach thang nang jimapu ni tum cethanong lo lapen ake hai kom ke pareng jia phan ke ot ji kapang tang ji puwa song phan long le nang pek pona puthak CM sar Dr. Tuliram Ronghang tami arong tin ni tum rat pen kachuru solam si ni tum dambom klem pon bom lo je la son aron marim armu chingru mamai pi nang ki BP plum
thega bangke ni tumke owe suri owe pha rositame ni tum karbi karli ka pheju aron bari marat ke do an ke alang li phan ting neun elo ar nam kereng sinang e sun plut ason sini tu e chema tha do ja alang li team kar biang long pen chepaim phu bon lo ake hai omor sing ti so pen chenglok ake hai long sing tok bi la pen dak arya sangho kangjang terang pen chenglok bibison terang ake hai pen chenglok pen team hampang asong doan pen labang so long ke klem rap ke dam rap ning ka che chora bangke si dak Lapen PGR VGR along lia puthak dipu along APHLC Ratchari atumpen kache song ponahut APHLC Ratchari amaipu JI Katharben KECCM Dr. Tuliram Rong hangaphan ki putot puthak KKCA chunbang Velson tisopen ningkang samsi chipaklang pongsi APHLC amaipu JI Katharaphan pin rempon kachepa flop wa ya du mati di ho ake hai JI Kathar bang atumi ti APLC pen pasi pu la tumbang dharna dolo je karbia hala CM sar Dr. Tuliram Rong hansi ke down tang ho adhok tumbang ke ak thu tang ho ke karbi ya jana ka lason ka chepa flop ba ni tum ke KCA pen bang ke kroi masi un la pe lason ba che don dekte karbia khai ka ching hona bang towar ke medu pote lale nang paklang pono sita hala aron bari mamu ke chingru mamai ki bi hule pe me nang ji la pu thorom long na chi yokon ang piso some ka chi long chi yokon ang kona ne hidi long le alam nong chi yokon ang kona ne rada partia kam nong chi yokon ang hala so bang ke chok che pusini tumke KKCA pen bang ke pu thiblo la pe rat ni tum long na che kroi dun lo je aron bari mar mu chingru mamai pi ki bi ke ni tum ka he no gali ke dam tang apor mongol sing ti alangli kopi kama thalone nili ga chi ne delo alangli penaan nili phan a video a protest alangli afong news damlo jiten phangchup YouTube channel che post lo jani phan me hinunu tanang pulo sa nili ning arnama kang hon pen nili ning sedeng pen nili lamoi pipit phe apor ke meduji po joine chini tu matha bom lo la pen me kar doan ke KCA hawar do an ni tum chingwai lo je thalang pu a joine ni tum chepaning ding lo ta non sta me matha pe me no ke sar butor pa ma ubi mian phalang no te kang lab la bang chok chi ji ni tum ka matha bang ke je political plodang te hala political bang ko pisi ke claim nai ma khailong ring thur nai pote alangli thek sera bang pote Tuliram Rong hang pe pachir pu logo man peng do CM sar Dr. Tuliram Rong hang pe to nang lita ne ke inut CM lo pot ni lita inut commissioner ke man tang lo pot ili tum pachir pu lok nang khai phani sibak mission to claim bang puno tano ke ha char pen lok pu ge che sor sa bang ke ni tum obe mi tum bang ke ning dokunde la pe la so che kroin thek la pe karbi kurusar sigra mai pen bala so ba ni tume ning masi dok de la pen la son potang te alangli ke obe ki mia phan la pen karbia khailong isia hutura makeup awang te kang pusol ni tu ke jong dunji lalo jo pen ni tum no Bangso KKCA di samatu hawar kiseng mayalong pinang an aron barim ki kroyarat lapen rong asaratum ta chetong dun anparta aron barim karpi chu pheju la anso se ka pangtang pon thu thek ja phanta jethan chimum ponsi mesen pen mai pachun pot Karbi long ri long pat kacherai kom dun ji lapen khai ki sung ki boy long kar jab dun thip pen ka chi song dun thek ji hemprek ke hangalong ka chi song dun ji phan pu mang pongsi ke dam tangar ni volong koma ji long inglong arat chingruma song pu mahang pa thek pon det pen there ni phai kri hiniar ni inglong arat ke doan khai ka ching hon longri ka ching hon pu thipi en pongsi di pharong supi di masa klabasa hemalong mai ingni pon Inglong arat chingruma song chunbang somsing hanse pen ka chephem phu pona mayalong aluhia man pen EPHLC Ratcharia maipu JI Kathar Rajesh Tiso Rajenti Mung lapen inglong arat chingruma song along klembang phuatum an chitong La so mayalong an kidu karbia poho pen EPHLC amaipu JI Kathar pen Archupon. Inglong aso khaya tumanta matsi inglong aso khaya phan ke raikom thek jimapu matha pame pen APHLC Ratcharia tumsi inglong aso khaya phan raikom thek jipu mathasi non MP ke liga hot APHLC phan vote PC pahainang pupusi APHLC Ratcharia maipu JI Kathar pen pachini po non ningkan proxy so selo nelia bang ningkan ko raphi logite la 6 schedule atengke paragraph 1 paragraph 20 atengke tribal area formatidi constitution atengpen law atengpen rat atum anda chini nang po ladake vote ki piji ta tribal atum aphan kilang ji
กับเกรายจีไตรเบลตุมอลงเลเกรายจีไตรเบลเคเกรายจีปูอันนี้แกหางตุมหาสิปีนังปูกุสิลาอิงลงรัดเกดูอันการเบียตุมันตามาทานังปูอันเกยงสิอลังลิตุมมาทาเอ็ดราAPHL si hello ni tum hello la inglong arat alam ke kaning jever la pot si ni tum hanang pidun etlote lage ni tum haiden ji athima inglong arat sinon ma jo omu chot la ke thana lingta la pen hala thoy tu asota hala tum je isi phansi BJP phansi pivet po ba Congress phan pivet po pu lidet ke hala tum da che thak jam ji ke la bahala tum che thak jam ye po lage ni li tum ka inglong arat jong si che thak jam ye det lote lage ni li tum high vek po lage ili tum lo ni li tum pugali ili tum inglong arat se high vek po an ke ili tum che pe jok un po che thek lor lo ke autonomous state alam ke claim vek po la pen la 60 ka pang tanga ka me claim vek po la pen jat a scheme ta me inglong a khei la pen inglong a rat inglong along ri ke rai ji hala ke che tum nang ki thi dun vet pen nang ki thi dun waret pen nang pi thi dun long le det ji aphan ke la ke claim vek po la pen rat atum aphan employment mane kachori kachor lam aphan thu ke our side thu ke pi vek po la so kam si tum claim ji la land development pin ni ke claim nang ji do ni li ar moheta pulo honglang so valley development project ni tum enpo langlok so valley development project ni tum enpo la pen ke halapu umpanai valley development project ta enpo la pen ke along ka prek son jong si kheti ke claim athai do amat si di do amat develop le det pen ajok kheti claim un edet athai ke ni li ka developer kheti ka pe claim ya phan claim vek po athema kitab along ta ke tok do sanskrit pen ta ke tok do la salam ke det jong si ke cherai pulon te kheti claim vek nang ji eme thang si claim vek nang ji la pen ke trade and commerce ke nam ke jor akam la an ke itum tribe atum si claim et nang ji lan si itum det che rai unji la salam si det ke che rai unji aphan si ke nam ke jor anathu la pen ke kheti ke claim na tu ta ilitum ke claim un et ji aphan si ne litum claim vek po APHL si pen ne li hai det lo de tante sar la non ison lam la non em amor sing ke chobo malang le MP rem te pote pothot em ar puchi bang unji masala la bang ke hok lo chuta la ke hai ake hai join torong PR ni penta MP da claim bom hota CM claim bom un ke di apen chu Horen Singh beta MP claim bom hota EM da claim bom lo ke la si la Momor Singh tiso rem det sita la bang rem det lo te EM ke claim tu bom po la ke thek lo lam lo kita kopia department lo ne ke claim ya bang la leson ka prek la non arona teng pen ke do tik ke sita non ni li ka chini ke hala re-election kape do de det ji phanili tum case pilo non 18 ar ni si case thurji pusi arjulo ek kalilo 18 ar ni pokali 87 number item 87 along sido non la bangso 87 nang ke li ar no a number long nang ke li lote hala bangso case thurpo la re-election phan la council re-election phan council re-election na case ni tum haidet lote omor sing ki so chachelo CM tuliram kado veta klorui po atang lo boy fis uwe kimi tumhan tuwar ahin lu si japon rong su pathan le pil boi ge tuwar ko pilo ge ja tuwar khin lu si uwe kimi han japon rong pasali phanang bo hala ka he no po bang alang li definition pitha la oi kopi si ka he no po mala BJP long poisa chu endun chom ta ke me pu ma mate chu endun de det bang itum phan poisa pen nang ke pata kroi credit aman inglong arat tum phan claim pe vera than pe vera dong ke me ma la le alang li pan ye tha lang wa sa lang wa la panalang li aku si gipu du thule hede panel la tungge le dharna do pos tame kar bi hizan phasi putorat rasi em phasi putorat pulos nang li pana son chene bok du ba la ke CM ke ke claim nang dia bang lo ke di la ke alang li phan pupe de alo ason ga pre ke avilo alang li phan pupe de man ha man ni kiduk hem ave phan pu dam bare chogi ma election ke hai he bang phan pu bare te chogi ma lage democracy teng beng alang li hello alang li CM is responsible la hello
la responsible la monit phan pu pe ma thang bak be election ta hai helang phan pu beret ke lage democracy aron ka lilo lage alle tang alang li definition pitha la kopi si ka he no pu mala BJP long poisa chu endun chom ta ke me pu ma mate chu endun de bang itum phan poisa pen nang ke pata kroi credit aman inglong arat tum phan claim pe vera than pe vera dong ke me ma la le alang li paningi tha lang ma sa lang ma la padalang li aku isi gipu du thule hede panel la tungge la dharna do pos tame kar bihijan phasi putoret rasi em phasi putoret pulas nali phala son ne bok du ba la ke CM ke ke claim nang dia bang lo ke di la ke alang li phan pupe ti ason ka pre ke avilo alang li phan pupe der man haman ni kiduk hem ave phan pu damare chogima election ke hai he bang phan pu bare te chogima lage democracy teng beng alang li hello alang li CM is responsible la hello la responsible la monit phan pupe ma thang bak be election ta hai helang phan pu bare ke lage democracy aron ka lilo lage India government atum pen CCA pachun ponderlo la so CCA pen inglong so khaya phan isi ka phere me dovek po la si APHLC ratchari atum pen CCA aputha kham khe vek nang po puta pachini ponthu Opposition Forum Assam do la pen itu APHLC ta hadak a member lo la CAA aputha nilitum la ke oppose vek lu la ke pinita la si Assam bon ke dolo ilitum dak arjudun krai arjudun kailo amasi nilitum bani tum da son kapre ka kam dopi kamasi lai hui matha dun dedet lo seta pini ha non nilitum ta damji ha do bokata bukajanta hada ke oppose bom lo la pen dak dan nilitum oppose ji la tuke aku nilitum tot from ben oppose pe pin seta la ga oppose la tuke CAA ke nilitum kroi kre la ke athema alang litum pulo six schedule area arloke la akam avedeji pulo seta amonit ha Bihar yung si Bangladesh amonit Indian cheplang det lote kupulo ka pang tek po lang pa nang logi ke alang li hadak le do wer be de jikente la ben ilitum karbiang long lo 1,60,000 do pogente NRC lo men ka ve halatum ke ake ong ke Bangladesh pen ken de di ang halatum phanta non CAA lote Indian amonit pa cheplang et lo ke atumi si pa cheplang lap lo ang ladak nang do dun kok bom lote alang litum ration card long to et lo ration card ke lage voting right ke long ya phansi ration card ki pi ke ante ai voting right pi det lo te non dak kar bongali tum si majority po ke dakho kar biang long vir det po ke ante non ta vir tang lo he kar de athima kar biang long ba tribal area pu ki vir we det ji te tribal tum loksi ke ong in nei sita 51% bang pharo mulukong bang pen bang phokep rai si donang ji non ke bang phokep rai si avedet pogente la pupulote ilitung ki virlo la posi la CAA ke nitung kroi dundi laki India dang ta pavedet nangi acha sar tumila ASDC mai pu hedi chondukan ta bangala kamsunung chingbai dang muti alang li midyang do kining ji luputang te la su CCA bangke karbing long ke palu de 6 dul ke pula su tha kona hong bang la ke tok luti la salam bangke seta praktikal bang klem unji mala la hello alam bangke non ninge ki un in bang in Bangladesh amunit la CAA be pin ne lut jam tang det lo la pen la tum election nan ta ki thur thu bom lo council long ta deputy chairman nan ta ki man thu lo ande mo CAA pin chong thu det non CAA pin chong thu det lo te un jilang ma la ga un elu la ke itum hana pilu chon lo na pa chum be chon lo la chong lo sar choro etha karnam langpi bohakang tu yalong kidu phulong chap sarpuar namati dowan ningka ne sekar chu katalon pon songsi bangso dowan ke dopen adungarai anparta achara lom sitami aliralom dopon bangso long ki ong dungatum ki jokwana songsi thekpon long lapen labang solong ki sugyun ekachelang kidney stone gallbladder stone sugar paralysis ai hoyanta ki sulang pon bomsi ki ong dungatum ki su ki miang thek silong pon anparta bangso jai megalong CM Dr. Tuliram Ronghang MLA Dorsing Ronghang MP candidate Amor Singh Tisu MEC Sorbon Kumar Telenga VDC chairperson Elix Teron P anparta manpeng ki duk thigiding atu chitong sarko thok kijir adom kadi arani lo masi nitum tame mikana sekben
nikana yang pen situm tayo rarapan dedapan kisu kelan di kelan kenang lok kidney stone punon korbadar stone punon appendix punon tumor punon cancer punon operation same laili fulong chapsar pusi aja kong honanang vitamin C nilian ikan bang nikana seket non pusa cipto bangke kaita talonar cupong pinik ben anikan krisilo asini tum po alang ta nikan unse po kaita nikan bang dan ciradun lo penali tum kacing hon Secretary Presiden alang itu daga Presiden Kamra Ronghang lapen Jen Ronghang agai talang tum Secretary lo nang ciradun lo si kadap kita ke jir ponta RE tamisen RE hempu mukrang rasanya tamisen fulong cap sarpo kita ke jir ta hanwe cingku tamisen mukana parekat fulong cap isu panta kipi parekat lapen adun fulong sarpo ta kita ke jir tamisen parekat masinon RE pinya partido nang kepu alang jan singrong di pupen la CRE partido non itu macam honai doktor orang hangsar apunusi pada RE nang petok nang pajodon no si tumbu modu kanda mesen nang sirtan no tara pandera pandani tunta yuki lo me sirong yang nai penang lok motor bokanta itu mi eti ipung di pusi tara panta di tanpa jini tu Pinya birta lan si kang ton lo kardom